Chen, nangbu nungsirubagira ngasi aina thamoi machet tana kairiba hayo nang aibu nungsiba natra Chen dada yam wai karino nangna honglakliba na tawsibo Nushiba khudingma thongnagani haiba leibrane nangna ai nushirabashu aidi nang nushidi nushidaba nangonda nushi haina karamna haigani ai nang nushidi aigi thamoisina nangbu nushiba ngamde hoi nushibam thokte aina lairaba misakama oirobana ngasi charaga hayengi leitaba misakne masina maram oiraga nangna aibu nusiba ngamdabane ai khange Chen ai khangde aigi wa haiba taragadi ifamdagi nang lapthokro ai sunafamdagi lapna chatkrage Chen nang oidaba wahai sijine haiba ai khange karigino oidaba ngangba yadaba nangna ngasi aigi ifamda hairiba utliba mayamse dadabo amukto wakan tahaluba Chen ai kanada su oidaba haide nang aina haise tadabro ai nang nushidre ai nangbu nushiba machet namata leide Chen dada khange nang aibu nushi haibaso nangi chimbaldana wahedo harabaso nangi thamoida aibu nusibagi mami tari hayo nang kaidorage hayo Chen Dada Eise blood cancer da Narabine Maramasina Dadabu Rusina lapthok pare ai dadabu wahaningji Dada ai wakhal thadok biro nangbu blood cancer Chen Madura nangna thamoi kanbi oriba minungsi khangdabi oliba taibang pansida lengli paliba thawai panba kana oisano nangdi ifamdegi lamna satkibi yaroi nangbu asiba koba lai phawbana setuna puba ngamlo ifamdegi nang ifamdegi lamna satkibi yaroi Chen Dada karigino matam thaduna leiraba aibu adu rusibiriba nushibadi lengdraba kana su udaba thamoida lengdana leibne masina aina nangbu nushibane Chen ai nangbu thadokloi nangbu aigi oigani Chen dada nangbu yam nushi Chen Dada ai yamna wai khangba ngamdre nangi nusibana aibu mai thire gasidi ai su dadabu yamna nusiye